Na biga di tambo baling sa na chato ng tong hatasang ay. Andi iko. Na chato ng tong ha na chong ma hanyo thobo thogo zemo na thok temo no ka thok. Na handi baling sa pharanai matoni kha sabaya phabo phalja ge ba phalnai bo krei ba phalka rang mano haifan phalnai krei kasani phalai log inya ba nahani mikhumu bufangni sini bagani busuk janani ahai beg mamu solare sola haifan jengsi sabaya hintubya nahani busuk thasangni thangkha mataba wandro godok saimano bono kran khaibo phurani nyaruk mano ola sakhai rok saimano o mikhumono awandro sakhai godok bono bo kabangma dal bidal khai saimano bazara painangkai chusano 50 taka rok mariu tabu 10-20 taka ni mukhatang kha kwrikha agini mangsoni damo se tabu mukhatang wngkha gangla sesa se 100 rok age mangso se 100 naya tabkha singbaikha bonbagi maini slai muya pusa tongo maini slai muya no pusa bo thango maini slai muya pusa bayu taisa thango rang bayu tai khetawa mai khlai mansala bai mukhatang khlaima wo pusa tongo maya so pusa krei mukhatang khlaima pusa tongo abonya 10 khangkai mukhatang mangkhayo borok naitongi hambas nang siteng narakha